hombres que no venían. Iluminando el invierno con el sol de su sonrisa. 1850 era el año que corría. 1850 en las tierras de Valdivia. Ya años antes había comenzado la colonización alemana, pero el año señalado de 1850 llegan a Corral. 30 de enero, el velero Middleton procedente de Elden con 40 personas. 31 de agosto, el Helene procedente de Hamburg. 4 de octubre, el Steibergar procedente de Hamburg. 13 de noviembre, la Germa. 9 de diciembre, el Susana. ¿Quiénes llegaron entonces a las tierras de Valdivia? Thank you.
vidas de nuestros nuevos compatriotas, con la decisión y firmeza del hombre que defiende su patria, su familia, sus intereses. Nunca tendrá el país que nos adopta por hijos motivo de arrepentirse de su proceder ilustrado, humano y generoso. ¿Por qué lloras, mujer? Tengo miedo. Hemos venido desde tan lejos. Nunca volveremos a ver la tierra de nuestros padres. Esta será la tierra nuestra desde ahora. Nunca más veremos el pueblo en que nacimos. Aquí nacerán nuestros hijos. No pisaremos la tierra en que fueron sepultados nuestros antepasados. Nosotros seremos sepultados aquí. Tengo miedo. Tenemos que ser fuertes. La montaña es peligrosa. Nuestro trabajo la vencerá. ¿Y si desfallecemos? Pediremos ayuda al Señor. Todo el que viene a mí y oye mis palabras y las cumple, voy a mostraros a quién es semejante. Es semejante un hombre que edificó su casa, el cual cavó y profundizó y puso cimientos sobre la roca. Cuando se produjo un desbordamiento, el torrente se lanzó contra aquella casa, pero no tuvo fuerza para hacerla vacilar, porque estaba bien edificada. Encargado de gobierno, Vicente Pérez Rosales, busca dónde vivirán los colonos alemanes. Chilenos con buenos ojos miran los emigrantes, sabedores que la patria crecerá con esa sangre. ¿Cuántas casas valdivianas se ofrecieran al instante para que tengan siquiera un techo que los resguarde? Chilenos con malos ojos miran los emigrantes, porque hablan voces ajenas. Se visten con otros trajes, tienen religión extraña, ni el diablo que los aguante. Algunos, con ojo frío, miran a los inmigrantes, para venderles la tierra y poder aprovecharse, cambiando por oro fino, cerros, quebradas y gualdes. Chileno de ojo entornado atisban los emigrantes, tan tímidos que han de ser, que no se atreven a hablarles. Sureños revechadores, no hay nadie que los iguale. Severas frentes ceñudas, bajo el poncho, una muy grande. Comparten silencio y pan. Silencio y fogón comparten, pero las barbadas eran tan tupidas, Dios nos guarde, que todos hacía poco para poder cobijarles. Hasta que se deja oír la voz de aquel comandante. Se llamó Benjamín Diel, y fue un grande entre los grandes. Mis tierras en la isla Teja cederé a los alemanes, para que puedan aquí echar raíces profundas, levantar sus nuevas casas, talar los bosques, sembrar. Thank you.
los bosques eran tupidos, muy riguroso el invierno, y bajo la lluvia hostil, lento el transcurso del tiempo. Y bajo la lluvia hostil, lento el transcurso del tiempo. Por penachos de avellanos, gotea el llanto en silencio, acaricia la textura de adolescentes helechos, hunde su mano invisible en el hondo musgo ciego. El cuarzo blanco se parte con estampida de trueno y nace entre charco y lodo el varonil copihuelo. Por causas enfurecidos pierde el llanto su silencio y solloza en las vertientes el desgarrado aguacero. Pero dentro de la casa arde un corazón de fuego. Las manos de las mujeres muelen el trigo centeno, llenan de ruido la mesa, iluminan miel y queso, bordan letras de colores en grandes paños de lienzo. Las manos de los varones, duras de labrar los ceros, saben alcanzar la Biblia con tanta unción y respeto que al abrirse el libro grande se queda callado el viento. Y la tormenta de pie detiene el negro aleteo para poder escuchar el Antiguo Testamento. Y bajo la lluvia hostil, lento el transcurso del tiempo. Y bajo la lluvia hostil, lento el transcurso del tiempo. Llueve, llueve, llueve. Después de este largo sueño, vuelve a iluminar el sol. El cielo azul, tibio el aire, los grandes tiros en flor. Después de este largo sueño, el sol vuelve a iluminar. Cantan las aves, el mundo entero quiere cantar. Thank you.
¿Recuerdas que cuando pisamos por primera vez tierra chilena tenías miedo? Sí, lloraba. Y en el fondo de mi corazón lo único que quería era volver a Alemania. ¿Pero yo tenía valor? Y ahora nuestros hijos construyen y se multiplican. Ahora esta es mi tierra. Sembramos y ahora tenemos que cosechar. Todos nuestros sacrificios han sido premiados. Pero ambos tuvimos momentos de debilidad. Y cuando tuvimos miedo, nos apoyamos en la palabra del Señor. Nadie que enciende una antorcha, la cubre con un cacharro o la coloca debajo de la cama, sino que la pone en un lampadario para que los que entren puedan ver la luz. Porque nada está oculto que no haya de hacerse visible. Y nada es secreto que no haya de conocerse y salir a la luz. Thank you.
niemand weiß. Indessen lasst mich wandeln und wilde Beeren pflücken. Zu löschen die Liebe zu dir an deinen Vater, o Erd. Hierbo und Rosendornen und süßen Linden duften neben dem Guten des Mieters. Wenn im Falbenkonfen das Wachstum rauscht, am geraden Hang und den Nacken die Ehre seitwärts euch dem Herz verleiht. Jetzt aber unter hohen Gewölbe der Eichen, da ich sinn und aufwärts trage, der Glockenschlag mir wohlbekannt verhärtet. Golden klingelt um die Stunde, wenn der Frohe wieder wacht. So kehrt es. Tengo sueño. Has trabajado tanto. Tú has trabajado más que yo. Pero a mí ya me ha llegado la hora de dormir. No puedes dormirte aún. Tenemos mucho que hacer. Nuestros hijos y nuestros nietos lo harán. Todavía podemos trabajar. Yo ya no puedo más. Tengo que dormir. No puedes dejarme solo. Estoy cansada. Sí, estás cansada. Sé que un día tenemos que dormirnos, pero tenemos que irnos juntos. No nos podemos separar. No puedo esperarte. Adiós. Espérame. Sigue con los nuestros hasta que nos volvamos a encontrar. Muerto en 1850, de
de mi cuerpo crecen flores silvestres. Veo mi descendencia ir por el mundo. Gracias, Señor. Yo era Lucy Bush. El viento levanta el polvo. Yo soy el polvo que se lleva el viento. Veo las nuevas generaciones. Gracias, Señor. Soy Friederike Ehrenfeld. Escucho risas de niños y canciones alegres. Ya no soy nada. Gracias, Señor. Fui Clara Kern. Ahora soy una espiga. Gracias, Señor. Fui Otilia Setz. Ahora soy una hoja seca. Gracias, Señor. Fui Luis Rudlow. Ahora soy una brisa de hierba. Gracias, Señor. Yo, Luis Schuller, vuelvo a la vida en las hojas de un acanto. Gracias, Señor. Johann Schlegel. Hermann Schlegel. Paulina Merkin. Adolf Stoltenbach. Karl Merkin. Flor. Arno. Semilla. Gracias.